Tallinna linn tunnustas avaldas tänu linna teenindavale personalile. Tallinna süsteemis töötab 20 000 inimest, kellest kõigist sõltub Tallinna linna areng. Tallinnas läbi viidud inventuur näitas meie looduse tegelikku väärtust. Selle alusel lisandus linnaruumi 10 hektarit vääriselupaiku ja seda nii Nõmme, Mustamäe, Pirita jõeoru kui ka Aegna maastiku kaitsealadel. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid! Kuni 15. märtsini saavad Tallinna lapsevanemad esitada taotlusi elukohajärgse kooli määramiseks 1. septembril munitsipaalkoolide esimestesse klassidesse astuvatele lastele. Kooli kohustusliku ikka jõudvaid lapsi on tänavu üle 4800, mida on veidi rohkem kui varasematel aastatel. Lisaks lähevad sügisest kõik vene lasteaiad ning koolide esimesed ja neljandad klassid üle eestikeelse õppele. Ning just siin on veel mõningaid lahtisi detaile. Näiteks, kuidas kohandada nendes tingimustes hariduslik erivajadustega lapsi. Selle teemaga ka alustame. Kas ja millistel tingimustel võib haridusliku erivajadusega last, kelle kodukeel on näiteks vene keel, õpetada uuest õppeaastast edasi jätkuvalt vene keeles? Kas seda võib teha üksnes koolivälise nõustamismeeskonna soovitusel või saab selle otsuse langetada ka kool? Sellele ja mitmetele teistele küsimustele, mis puudutavad HEV-laste õpet eestikeelsel õppele ülemineku tingimustes, ootavad vastuseid mitmed lasteaiad, koolid ja ka lapsevanemad. Nii siis saatis Tallinna Haridusamet sel nädalal Haridusministeeriumile välja järjekordse HEV-laste edasist õpet puudutava selgitustaotluse. Neid muresid on väga palju, alates logopeedilise abi kättesaadavusest ja lõpetades hariduskorralduslike küsimustega. Me oleme valmis ka kaasa mõtlema nende probleemide lahendamisel, aga selleks peab ministeerium samuti näitama nende soovi siis koostööd teha selles valdkonnas. Praeguse seisuga HEV laste vanemad, kes on koolivälise nõustamismeeskonna ehk Rajaleidja poole pöördunud, on saanud infot, et õppekeele osas otsuseid ei tehta enne 1. septembrit. Õppeasutustel on aga tarvis alustada ettevalmistuste ja personali planeerimisega enne õppeaasta algust. Tallinna metsades viidi läbi vääriselupaikade inventuur, mille tulemusena leiti 10 hektareid uusi vääriselupaiku ja 100 hektarit potentsiaalseid vääriselupaiku. Värske uuringu kohaselt leidub Tallinna metsades vääriselupaiku rohkem kui 95 hektaril. Vääriselupaigad on erilised paari hektari suurused paigad vanas loodusmetsas, kus esineb väiksel alal rohkelt haruldasi ja ohustatud taime, looma ja seeneliike. Tallinna kohta saab kindlasti öelda, et meil siin suurem osa metsi on 70, 80, 90 aastat vanad ja isegi osad metsatukad on meil isegi üle 200 aasta vanad. Ja loomulikult sellistesse metsatukkadesse koondub see elurikkus ja liigiline mitmekesisus. Vääriselupaigad paiknevad Tallinnas näiteks Nõmme, Mustamäe ja Pirita jõeoru maastikukaitsealal. Maarjamäe Klindi parki ümbritsevas Rusukalde metsas, Pääsküla raba kaitsealal, Ülemiste järve ümbruses, Lillepi pargis ja Viljandi maante ümbruse metsades. Suurima pindalaga vääriselupaik on aga loomaaia territooriumil paiknev Veskimetsa. Ja need puud siin ümberringi on keskelt läbi 150 aastat vanad. Näiteks on meil olemas ka puuvaimud, aga neid me praegu ei näe. See mets on vana ja tema põhipuuliigid on pärn ja tamm, mis ei ole Eestis nii väga tavalised ja eriti siin Põhja-Eestis ei ole nad üldse tavalised. Kui siia tuleb inimene, kes on harjunud pargis käima, siis ta võib võtta peast kinni ja öelda, et oh jummal küll, mis teil siin on, puud pikali maas, oksad ripuvad. Aga see kõik käibki vääriselupaiga juurde. Vääriselupaigas on keelatud metsast igasuguse, ka maha langenud ja kõduneva puidu äraviimine. Metsa kuivendamine, teede ehitamine, metsa uuendamine inimese käe läbi, telkimine, lõkke tegemine ja muidugi ka metsa raiumine. On päris oluline, et iga linnaelaniku lähipiirkonnas on võimalik sellistesse metsadesse minna
ja nautida seda kena looduskeskkonda. Vana sadama trammide rajamise käigus uueneva Laikma tänava linnaruumiline lahendus näeb ette tasakaalustatud liikuvuskeskkonna, rohelisema ilme ja mugava ühistranspordi taristu loomist. Trammiliiklus on kavas käivitada uuel trassil tänavu sügisel. Trammitee projekteerimisel Laikma tänava lõigul on arvestatud nii ühistranspordi kasutajate kui ka jalakäijate vajadustega. Trammi peatused on kavandatud tänava keskele tagades mugava ligipääsu ühistranspordile. Sõiduteed on ette nähtud vaid ühissõidukitele liikumiseks. Autoliiklus saab siis ümber kaudsetel tänavatel liigelda. Meil on Jõe tänav on valmistanud hiljuti. Tegu ongi selles väga mugava lahendusega, et see kõik nii-öelda trollide kui ka trammide ja busside ühendus on seal kõik ühes komplektis koos. Et trolli peale saab Kaubamaja kõrvalt ja Narva maantelt saab siis kasutada teisi tramme ja busse. Samuti ka Laikma tänaval on bussid ka peal. Trammide rööbaste vahelised alad kaetakse tugevdatud muruga, mis on piisavalt vastupidav, et võimaldada vajaduse korral ajutist sõidukite liiklemist trammiteel. Kõnnide äärde on projekteeritud LED-valgustitega piirded, mis lisavad tänavale esteetilist väärtust ja kaitsevad istutusalade nurki tallamise eest. Laikma tänav nii-öelda varasemalt nii-öelda siis on ilmselt saanud väga palju kriitikat nii-öelda linnakodanikelt, et üks asfaldi ja graniidi väli on, siis tõesti ta on täna oluliselt nii-öelda rohelisemaks tehtud. Siia tuleb 14 püramiidse tamme, mis nii-öelda siis oleks nii-öelda vertikaalaljastuse mõistes ja siia tuleb orienteeruvalt 2200 põõsast. Erinevad värvid, erinevad nii-öelda rohelust. Projekti on rahastanud Euroopa Liit taasterahastu Next Generation EU vahenditest. Vanasadama trammide rajamise protsessil saab silma peal hoida kodulehel tallinn.ee/vanasadamatramm. Tallinna Sõle spordikeskuse jalgpallihallis toimus esmakordselt Eestis kettaheitevõistlus. Maailma sisetipp Mark on juba ligi 15 aastat püsinud olümpiavõitja Gerd Kanteri nimel, kes heitis 2009. aastal Rootsis Vekkjö spordihallis ketta 69 meetri ja 51 sentimeetri kaugusele. Uut rekordit täna ei sündinud. Kristjan Tšehh ei suutnud Kanterilt maailma rekordit üle võtta, küll aga võitis ta üldarvestuses. Tallinnas Sõle spordikeskuse jalgpallihallis toimus esmakordselt Eestis kettaheitevõistlus sisetingimustes. Maailma sisetipp Mark on juba ligi 15 aastat püsinud olümpiavõitja Gerd Kanteri nimel, kes heitis 2009. aastal Rootsis Vekkjö spordihallis 2 kilose ketta 69 meetri ja 51 sentimeetri kaugusele. Siin oli üllatus, kuidas siin kunstmurupelse ketas põrkeb, abi kaitsevahendid meil pole. See tõttu on väga suur tähelepanu ohutus, et publik on nurka tõrjutud, õigemine pole siia kuigi palju rahvas sisse lubatudki. Et ka noort tagasid on see, et igal juhul sellised võistlusi võiks olla rohkem. Ja täiskasvunutes jah, võibolla me ei ole elama parimaid aegu, aga eks alati lootus on see, et sellised heitealad on igal juhul eestlastele selles mõttes jõukohased ja kus on võimalik olla siis maailma tippkonkurentsis. Kohal olid Kanteri juhendamisel harjutav ex-maailmameister ja möödunud aasta maailma edetabeli juht Kristjan Tšehh Sloveeniast, kes jagab mullu Jõhvis püstitatud Sloveenia rekordiga maailma kõigi aegad edetabelis 4. kuni 6. kohta. Võistluse idee autori olümpiavõitja Gerd Kanteri sõnul on jõuproov Eestis enneolematu. Tallinna kruisiterminalis toimus linnapea Mihail Kõlvarti traditsiooniline Eesti Vabariigi aastapäeva vastuvõtt. Tänati aga just linna teenindavad personali. Linnapea sõnul on väga oluline, et tunnustuse saaksid kõik, alates koristajatest, kojameestest kuni õpetajate ja administraatoriteni välja. Tallinna linnasüsteemis töötab 20 000 inimest ja nendest kõikidest sõltub Tallinna linna areng. Aga siin on minu arvates väga tähtsad inimesed, kojamees, õpetaja abi, kõik need inimesed teevad tähtsad tööd, aga tuleb tunnistada, et mõnikord me seda ei märka. Ja täna just Vabariigi aastapäeva puhul on see väga hea ja õige võimalus
öelda inimestele aita, et me näeme, kui tähtis on teie töö, me seda hindame ja me soovime teid tänada. Näiteks tänati proua Aive Alamaad, kes on töötanud Tallinna Keskraamatukogus 40 aastat. Aga proua Aive alustas oma karjääri hoopis poemüüjana. Töötasin ühe aasta ja siis üks tuttav tuli ja ütles, et ei, see ikka ei ole tüdrukule sobiv töö. Et tema teab, et Tallinna Keskraamatukogus otsitakse töötajat, tule proovima. Ja läksin ja sinna ma jäin ja õppisin ka selle eriala ära ja seda eriala ma armastan. Sügav kummardus ja tänu ka proua Eve Karbile, kes on Tallinna Reaalkoolis muusikat õpetanud 46 aastat. Proua Eve juhatab gümnaasiumis segakoori, ansambleid ja soliste. Proua Eve sõnul tunneb ta suurt rõõmu oma tööst ning lubab õpetada senikaua, kuniks tema kõrvale astub mõni noor tugev uus muusikaõpetaja. Sest muusikaõpetajaid on ka väga vähe, nagu ka teisi aineõpetajaid. Mida te armastate selle töö juures kõige enam? Ma armastan oma õpilasi. Reaalkoolis on ainult toredad õpilased. Kas teid keegi ikkagi kutsus sinna ametisse või? Ikka kutsus. Kes see kutsus? Tolleaegne Tallinna Reaalkooli direktor Hain Ias. Energiakontsern Utilitas pildistab märtsi alguses nii pea kui ilmastikolud lubavad helikopterilt termokaameraga kaugkütte torustike. Pildistatakse FLIR termokaameraga kasutades uusimat tuvastustehnoloogiat ning tulemusi analüüsitakse tehisintellektiga. Termopildistamine annab täiendava ülevaate soojustorustike hetkeseisust. Termopildistamine toimub õhtusel ajal peale päikese loojumist, sest pildistamiseks on vajalik päikese valguse puudumine. Soojusvõrgu pildistamiseks lendab helikopter mõned korrad üle soojusvõrgu. Lennud toimuvad 300-400 meetri kõrgusel ning ühes asukohas on kuulda helikopteri häält ligi 15 minutit. Tallinna botaanika ja igakevadine orhidee näitus on Palmimajas avatud 10. märtsini. Koha peal toimub ka orhideede müük ning nõu saab kogenud spetsialistidelt. Orhidee näituseid on Tallinna botaanikaaias peetud juba 23 aastat. Botaanikaaia orhideede näitusel jagub alanud kevadkuul silmailu. 10 päeva kestel saab troopilisi lilli iga soovija imetleda. Orhideede sugukond on taimeriigi üks suuremaid. Uusi liike avastatakse järjest juurde, samamoodi aretatakse uusi sorte. Nende hulgas on selliseid taimi, mis kodustes tingimustes väga lihtsa vaevaga kasvavad, väga lihtsalt õitsevad ja väga kenasti hakkama saavad. Orhidee vajab hoolitsemist nagu kõik lilled, ent sellega ei tohi liiale minna. Poest ostes peaks lille kenasti sisse pakkima. Kodus tuleb orhidee panna otsese päikese eest varju, ent siiski valgus küllasesse kohta. Üheks lihtsamaks orhideede kastmise indikaatoriks võiks olla see, et kui te võtate orhideepoti kätte ja kaalute seda oma käes ja kui ta tundub kerge, siis kastke. Kui orhideepott tundub raske, siis lasta olla kuni järgmise korrani. Orhidee sobib suurepäraselt ka linnakorterisse. See tavaline kuuking, mida siis kauplustest kõige rohkem müüakse, on väga hea keskküttega linnakorteri taim. Järgmisel nädalal on kohal Saksa firma Karin Orhideen esindajad, kes jagavad näpunäiteid orhideede kohta. Neid saab osta eriti eksootilisi liike. Naistepäev tuleb, mehed suurepärane valik kinkimiseks. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi on nädalavahetusel tulemas päikselised ja soojad ilmad. Aga vaatame otsa ka Tallinna ilmateatele. Laupäeval on selge ja vähese pilvisusega ilm. Tuul puhub peamiselt lõunast 3-4 meetrit sekundis. Temperatuur jääb 0 ja plus 8 graadi vahele. Pühapäeval on samuti selge ja päikesepaisteline ilm. Puhub lõunakaare tuul 3-4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb miinus 1 ja plus 6 graadi vahele. Esmaspäeval on oodata selget või vähese pilvisusega ilma. Puhub muutliku suunaga tuul 5-6 meetrit sekundis. Sooja on kuni 3 graadi. Hea
Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!